Кун тӑршшӗ кӗскелет, ҫӗр вӑрӑмланать. Кӗр тапхӑрӗ хӑйӗн ҫинчен пӗлтерет. Ӑшӑ тӑнӑ хыҫҫӑн Чӑваш Ене ҫумӑр, ҫил тата сивӗ ҫанталӑк ҫитрӗ. Апла пулсан та Шупашкарта пурӑнакансем тунсӑхламаҫҫӗ. Вӗсем карчӑк ӑшшине илсе килекен ылтӑн кӗркуннене кӗтеҫҫӗ. Сарӑ, кӗрен ҫулҫӑллӑ тапхӑр вӗсене мӗнпе тыткӑнлать-ха? Ыйтӑва пирӗн ӗҫтешсем тишкерчӗҫ. Кӗркунне ҫулталӑкӑн чи илемлӗ тапхӑрӗсенчен пӗри. Ҫак вӑхӑт пултарулӑх ҫыннисене уйрӑмах килӗшет. Пӗрисене вӑл хавхалану парнелет пулсан, теприсене вара пӗчченлӗхре пулса чунри туйӑмсене тишкерме пулӑшать. Кӗркунне, ман шутпа, питӗ хитре, илемлӗ. Маншӑн кӗркунне вӑл сарӑ ҫӳлтисем, сарӑ курӑк, веҫех хитре. Питӗ лайӑх ҫанталӑк. Хитре кӗркунне, лайӑх кӗркунне, телейлӗ кӗркунне, пурте телейлӗ, савӑнӑҫлӑ ҫӳреччӗр кӗркунне. Кӗркуннен хӑйӗн илемӗ пур. Ылтӑн кӗркунне тетпӗр. Питӗ хитре, йывӑҫсем питӗ хитре, ҫулҫӑсем питӗ хитре, ҫынсем те хитреленсе каяҫҫӗ кӗркунне. Пахча ҫимӗҫсене пуҫтарнӑ, пурнӑҫа юратмалла. Ҫанталӑкӗ парать хамӑра хамӑр юратсан ҫанталӑк питӗ лайӑх пулать. Эп кӗркуннехи ҫанталӑка сентябрь уйӑхне питӗ юратап. Мӗншӗн тесен ҫулҫӑсем хитреленеҫ, ҫанталӑк канать ҫуллахи шӑрӑхран. Ҫумӑрлӑ, йӗпе-сапаллӑ ҫанталӑкра депресси витӗмне кӗрсе ӳкес хӑрушлӑх та пур. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, пусӑрӑнчӑк кӑмӑл-туйӑм серепинчен ҫывӑрас килнинчен хӳтӗленме Д витаминпа пуян апат-ҫимӗҫ пулӑшать. Уҫӑлса ҫӳрени, спортпа туслӑ пулни те этем сывлӑхӗпе пурнӑҫне лайӑх енне улӑштарма пултарать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Сергей Качинский, Борис Андреев.